Yunus Efendi Afrika sardunyası kullanıyorum diyor. Video yayınlamış. Kendisine teşekkür ederiz. Yıllardır öksürüyordum. Afrika sardunyası kullandım diyor. Afrika neredesin? Afrika. Evet, Afrika. Evet, Afrika'da suyu olmayan köylere su çıkaran şey var. Bir dernek var. Adı neydi? İdeal bilmem ne. Oraya kayıt oldum her ay. Ben de Allah rızası için 3-5 kuruş gönderiyorum oraya. Azerbaycan'da bir camiye yardımda bulunuyorum. Hamdolsun. Mehmetçik Vakfı'na, Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na, Kızılay'a falan ayda ortalama 22 bin lira para yatır. Bana diyor ki sen diyor enayi misin diyor, ne kadar bu kadar parayı göndereyim diyor. He, enayim. Ne olmuş? Ben de böyle bir enayim. Enayiliksiz. Böyle abuk subuk konuşanlar da oluyor. Neyse. Evet. Çok güzel bir yorum yapmış. Öksürük, yıllardır öksürükten kurtulmuş.